Пӗринчен тепри хитре те маттур. Шупашкарта Раҫҫей чӑваш пикине суйларӗҫ. Саккӑрмӗш хут иртнӗ конкурсра кам ҫӗнтерни пирки сюжетра. Илӗртӳллӗ пикесем, 2018 ҫулхи Раҫҫей чӑваш пики конкурса хутшӑнакансем! Пике тени сӑнӗ-пичӗпе хӳхӗм, чунӗпе пуян та илемлӗ пулмалла. Ҫавна май конкурса хутшӑнакан хӗрсене тӳресем пур енчен те хакларӗҫ. Сцена тӑрӑх акӑш пек утма пултарнине пӑхрӗҫ. Чӑваш культурипе йӑли-йӗркине пӗлнине, пултарулӑхне тӗрӗслерӗҫ. Кашни чиперук хӑйӗнпе паллаштарчӗ. Пурте тенӗ пекех юрлама, ташлама ӑста, спортпа туслӑ, тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем питӗ пултаруллӑ чӑваш хӗрӗсем. Ытла мӗн савӑнтарать-ха пире тата ялтан, регионсенчен килекен чӑваш хӗрӗсем хӑйсем ӑсталанӑ тумсемпе те килеҫҫӗ. Ку вӑл тӗлӗнмелле илемлӗх те пирӗншӗн сӑпай чӑваш хӗрӗсен пуянлӑхне регионсенчен пирӗн пата илсе ҫитерни тата пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш пики ята ҫӗнсе илессишӗн кӑҫал 18-ӑн тупӑшрӗҫ. Ытларахӑшӗ пирӗн республикӑран, иккӗшӗ Тутарстанпа Тюмень тӑрӑхӗсенчен. Йӑхташӑмӑрсене Раҫҫей конкурсӗнче ытти регионсен ячӗсем янраманни пӑшӑрхантарчӗ. Питӗ хитре конкурс. Пире илӗртет вӑл. Эпир кунта питӗ пысӑк кӑмӑлпа килетпӗр яланах. Мӗншӗн тесен кунта Тюмень пикине те курма пулать, Эстони пикине те, Калининград пикине те. Унччен ҫавӑн пекчӗ. Анчах та кашни ҫул пикесен шучӗ мӗншӗн-тӗр чакса пырать. Енчен те пӗлтӗр марлӗ ҫул 30 пике пулнӑ пулсан, кӑҫал пӑхатӑп та 18 пике. Регионсенчен икӗ пике кӑна тӑрса юлнӑ. Идея питӗ лайӑх, конкурс хитре пулмалла, ун пурнӑҫ пулмалла. Патшалӑх шайӗнче тытса пымалла ҫак конкурса. Раҫҫей чӑваш пики конкурса Чӑваш наци конгресӗ йӗркелесе янӑ. Кӑҫал вӑл ҫӗршыв президенчӗн грантне тивӗҫнӗ «Халӑхсен наци пуянлӑхӗ – Раҫҫей пуянлӑхӗ» проектпа килӗшӳллӗн иртрӗ. Хӗрсене тӗрлӗ номинацире чысларӗҫ. Тарават, хӳхӗм пултаруллӑ, ӑслӑ пикене куракан кӑмӑлланине палӑртрӗҫ тӳресем. Вице-пике ята Куславкка хӗрӗ Ангелина Мотова тивӗҫрӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑна Тутарстанран килнӗ Карина Туктамышева тухрӗ. Раҫҫей чӑваш пики ята вара Канаш районӗн чысне хӳтӗленӗ Лидия Пуганова ҫӗнсе илчӗ. Лидия Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти управленинче ӗҫлет. Ҫав вӑхӑтрах Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗлӳ илет. Хамӑн аттепе-аннене пысӑк тав сӑмахӗ калас килет мана ҫавӑн пек тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн. Эп чӑнах та питӗ телейлӗ. Пурне те питӗ тав сӑмахӗ каласшӑн мана килсе хавхалантарнӑшӑн. Тавтапуҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Зоя Яковлева.